Elah. Ngeliatin mamang gue. Botol ngapain? Aduh, gue udah kesel. Suruh jual ayam ini nih. Mamang gue hebat, gue lagi tidur. Bangunnya suruh jual ayam. Ah. Yang berkeduk nih ayam begini nih. Sialan banget. Mana belum ngopi lagi nih gue. Ah, elah. Ganggu be mamang, mamang ada beda ah. Sen, Boh. Dari mana lu? Keling amat lu. Sini apa? Ngopi. Iya bang, ya. Ngopi lu udah mendingan dah gua apa bang. Ini nih ayam nih. Ya. Bang, buat belum nih pada ngopi nih. Dari mana lu? Mana lu? Ini kan kita harus jual ayam. Ini rese, gua lagi tidur. Siapa yang nyuruh? Mamang gua siarang. Mamang lu yang mana? Iya. Ono siarang yang hitam. Oh, yang kalau keluar malam-malam tuh. Iya. Bisa dia orang apa ngantuk? Ngantuk orang. Taruh ayam barang dulu. Masih? Iya. Lupa kita. Pengen ngopi ini panas stres Eh, baru. Lu ngopi Iya, nanti? Hah? Itu mau ngopi? Ngopi kalau ada mah. Nah, panas dulu ya. Bagi rokok ngapa nih stres banget malah. Gua rokok banyak deh. Aku banyak lagi Tidur. Enak-enaknya tidur suruh jual ayam. Mintanya gede banget lagi. Gopek. Kan gua kata juga apa? Kalau kopi bikinan gua mah kagak ada duanya. Lu dari mana, Bu? Ini gua suruh jual ayam ini. Iya. Tahu gua juga. Salam. Nah, Nih, kopi sana ente. ini nih yang kita demen nih. Nah, Kopi itu dulu dia. nih. Pas banget emang. Ente atuh. Aku mana? Tuh, ini, nah ini Lah, kan iya. nih. Sini. Ini bener kopi nih. Kopi lah. Minum ya. Minum silakan. Enak banget namanya puyeng-puyeng begini kan. Minum kopi. Pas banget Aduh, emang cuaca. iya, ngopi dulu lembayan mamang gua nyari-nyari gitu sampai jembatan. Serap kayak belah kulon kayak Banten. Selamat dah. Kampret emang nih ponakan gua nih. Lu jual ayam lama banget dah. Minta makan tidur, makan tidur. Lu jual ayam kagak mau duit, kagak gablek. Orang mau gawe gitu jadi ponakan. Ini apa lagi nih? Ah, kagak jelas banget ah. Weh, ini gua nyari ponakan gua. Lu jual ayam. Lah, itu kok ada di situ dia. Allahu Akbar. Gua mau nungguin dari tadi, perut gua lapar ini. Barang Indomie we kagak ada. Dulu ini kita. Masya Allah. Buruan. Ngopi, ngopi dulu sini. Kopi juga belum gua seruput udah datang bae mamang gua. Ah, elah. Ada Kan bae. Lu, gua suruh jual ayam malah ngopi di mari lu. Besok kita mau makan apa kalau kagak ada duit? Buset dah. Kan diomelin kan lu mamang lu. Elah. Lu sih lu suruh jual ayam malah kemarin ngopi. Oh, udah mana nggak bagi-bagi gua kopi. Lihat dulu ya. Ada tiga doang. Udah sini gua mau ngopi juga. Bang, ngopi dulu, Bang. Gua baru Gua datang. udah marah-marah dari tadi gua belum ngopi dah. Goblok ah, elah. Ngopi. Terus apa lagi? Jual lagi bae gua baru seruput kopi. Udah lu masuk aja sana ke dalam suruhin kopi. Buat mamang lu. Elah, lu berpacu punya ayam kagak mau dijual sendiri. Ah, elah. Banget baru nasi ayam nih. Elah. Ampun, gua punya ponakan aku dah. Mana ponakannya dah? Nah, iya, suruh gawe kagak mau, gawenya makan tidur wae dah. Dulu, berak dulu, udah ya. Iya, berak juga dah elah. Nah, kopi. Teh kucing. Ah. Kucing aja nih mamang gua nih. Gua beli pakai apaan? Teh kucing. Ntar gua nyium bau juga. Aku kita sini nih. Ini mampus nih teh kucing nih, mau makan teh kucing nih. Itu loh. Mang, kalau nyuruh gua sih lu. Mang nih, Mang, kopinya, Mang. Ah, ini baru ponakan Iya. gua nih. Luput Ya, dah tuh. salam. Nah, lu Luput. gitu jadi anak berbakti sama orang Iya, tua. makanya. Makan tidur Ngomel-ngomel be ngapa? Sabar juga ayam ada yang jual lono. Enak Tenang aja aja ada. Nah, ini ya? Hah? Iya, Iya. bisa sudah. Mang, Terus lanjut lagi dah. ya ini saya jual ayam dulu ya. Ya, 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 ya. Juga ada yang laku. Ya, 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 ya. Enak lu, Mang. Ayam makannya kucing. Udah mampus kalian. Emang enak lu, emang lu doang yang bisa ngerjain. Ya bisa nih ngerjain ayam nih, titik begini nih. Lu lebih enak kamu deh. Emang paling enak dah. Ngari bentar gini ya, ngopi kayak gini dah. Ini, aduh. Ngopi dulu dah. Ini ngopi lah. Gua udah mau habis. Oh, iya itu. Buat emang tengah hari juga ngopi aja. Rokok ada. Mobil ada sih. Ngapa lu? Ini rasanya. Gua angkat emang ponakan gua tuh. Mana tuh bocah? Kurang ajar emang tuh ponakan gua tuh. Gua dikerjain ke teh kucing. Ya pusat dah. Wah, ini dia nih bocahnya nih. Kampret lu.